Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible ca kai thimmi ka van rel hlan ah kan Khrihfabu cungah maw sinah siaherhnak ka neihmi te kha pahnih tein ka van chim ta lai i atu kan Khrihfabu hi Pathian zaangfahnak thawngin Sunday ah ai pummi hi zarkhat hnu zarkhat nih kan karh chin lengmang. Natein Pathian kan thangṭhat ning cu kan ṭhangcho lo. Cucu ngaihchia ngaingai si. Khrihfabu hi nan hnulei kha van a hmalei ṭhumi nih kan hnulei kha van zoh law minung kan tam bak cu atu hi ai pummi hi mu kan tam bak cu. Natein Pathian Pathian thangṭhatnak hla kan sak tikah hin zeirong ah dah music nih kan aw hi a kan chilh lengmang. Zeirong dah hla kan sak khawh lo. Zeirong ah dah Sunday an Pathian biakna zeirong dah kan rat. Kan ratnak bik a ruang hi kan thei taktak maw? Kanmah duhtlin ma kan rat. Hi kan kan rat mi cu Pathian biak dingah kan ra a sunparnak pek dingah kan rat ca hin zeirong dah hla kan sak khawh lo. Machal an tuah kan duh hna. Taktak ngai ahcun music zong kan hau lo. Khuang te a za. Khuang te man in Pathian thangṭhatnak tui ngai a hla a sa kho ding kan si natein zeirong ah dah mithi mi bantukin kan dir lengmang. Ningzak ngai kan si hi aw. Le nu le pa hna praise worship hla kan thiam lo ti kha excuse na kan hmang ti hlah u. Nangmah duh nang, nangmah duhnak ca ding an ra lo hi. Pathian sunparnak pek dingah Pathian biak ding na rat cu na thiam lo sila thiam zuam ve ca. Pawcawmnak ca zongah rian ṭuan rian ṭuannak ah kan luka ti cun kan thiam ṭung lo. A kan chim lo pei kan ṭuan kan ṭuan kan ṭuan le kan thiam ko cu. Hla zong cu kan sa kan sa ding le kan thiam ve ko lai cu teh. Zirong dah maka ka thlakhat thlani thum thlali thlanga kan thiam lo ti si khan cun theih thiam tuk si a kum kum in kan sa cang na tein zeirong ah dah kan dir peng na thiam tuk in kan dir peng. Nangmah duh ning in Pathian biak i tim hlah. Mah duh ning in Pathian biak kan i tim chung paoh cu siasal biami kan si peng lai, mah kha kan theih peng hau. Cucaah cun kei cu challenge, challenge tuah kan duh hna. Kan lasaknak zong hi kan aw zong hi a than deuh hau. Atu han kan Khrihfabu ah hin mitcaw pa, mitcaw nu van ra seh law, hika te hin van ṭhu seh law, minung pa zeidah na pum ti hi chim hlah usih law kan lasak aw kha ngai seh law eh hi Khrihfabu ah minung 30 lawng an i pum ti lai zeiruang ah hla sami pei kan kan tlawm tuk cu atu a ṭhumi hi minung zariat zakua kan si hi zeiruang dah kan lasak aw hi 30 40 aw lawng a chuah kha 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 i ruah ngai ngai hau cu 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 thlakhat thlen hi kan kalmi si ti lo a kum kum in kan kalmi si cang ahohmanh kan i remh kho lo. Kanmah duh ning in Pathian biak kan i timh chung paoh hi cu a fiang komi cu hi Pathian hmunkhat te i biaknak caan hmanh i kan rat lio i ti hla man na sak khawh lo si sia khan cun a fiang komi cu nikhat in naruk ni hin Pathian na bia lo hrimhrim na lung chung zong Pathian Pathian zong kong zong na ruat bak lai lo a fiang ko. Cuacun Pathian ka bia taktak maw ti kha nai ruah peng hau kan i ruah peng hau. Atu ni zongah ka chim dingmi hi Pathian mi ningcang lo hman si ca hin ho hmanh mithmai zawh lo tein ka chim lai. Le a thinhang mi zong nan um kho men natin poi ah ka chia lo. Zurungah minung minung lungton kai tim lo. Minung minung lungton cu a har tuk zurungah ka a chumi minung ziriat nan si le pakhat cio lungtonnak ca ding ah cun kum thong khat kan nun kum thong khat kan nun hau. Kum thong khat nun ka nung kho lai lo. Cucaah cun Pathian mithmai zoh bu tein cu bia ka chim ko lai. Pahnihnak CBC Khrihfabu Pathian zaangfahnak thawngin thlacamnak lei ah kan kal. Nitin te suimilam pakhat chung zanlei pangan paruk ka thlacamnak kan nei. Ningani ah pakua pahra in pahnih kar kan nei. Naruk ni ah pakua in pakhat kar kan nei. Zeirung dah kan chuah lo? Ningani kan i manh lo cun a poi lo. Niruk ni kan i manh lo cun a poi lo. Natein 7 day a week zarkhat ah ni sarih chungah voikhat te hmanh kan chuah lo hi cu ka cu a fiang ko na thlarau a zaw. Na thlarau a zaw ti kha ka chim ngam. Khrihfabu kan ngandamnak hi aw zeitluk in dah ai pumi an tam zeitluk in dah phaisa an neih ti kha a si lo. Khrihfabu ngandamnak tahnak paoh cu minung pa zeizat dah thla an cam ti kha si. Member thong thum leng kan um le thla a cammi hi kan tuak tikah hin zakhat hmanh kan tling lo. Cucaah cun kan ngandam ti zong hi ai ti ngam ding kan si lo. Mi nih mi hmai zong ah hin CEBC Khrihfabu ka si ti zah ai chim ngam ding zong kan si lo. Zeiruangah thlacam mi hmanh kan chuak lo cu. Thlacam hmanh na fuam lo si si ah khan cun na khamhnak zong kha ṭha tein i ruat ṭhan. Na khamhnak hi thinlung tiang a phami si maw, na lung thluak tiang lawng ma a phami khamhnak na si. Pathian a thei taktakmi C.S. Lewis nih a chimmi cu Pathian taktak a theimi a theimi nu a theimi pa nih cun a thlacamnak a langhter lai ti. Cucaah cun zarkhat ah ni siri um le an siri ning in rat ding kha cu a si kho lo rianṭuannak hmunhma si. Nabil tein zarkhat ah voikhat tal ya kan chuah lo, thlakhat ah voikhat tal ya kan chuah lo. Zumtu kan nunnak ah thlacamnak timi hi biapi te ah kan chiah lo si si ahcun a fiang komi cu hi kai a ṭhumi vialte hi kanmah chan ahcun nuam ngai te Pathian kan thangṭhat na tein tu hnu kum 20 ahcun hi kan biakinn ah a pumi kan um tuk ti lai lo, kan tlau dih lai. Nu le pa hna, kan thlacamnak hi thlaici do si aw. Nan fale caah, nan fale caah thlaici si. A nungmi thlaici nan tu hau. Zu pahnih cu siherh ngai tein van chim ka duh. Thlacamnak kong zong tam tam nawn te chim ka duh na tein voidang ah caan ṭha ka nei takah ka chim ṭhan te lai i tuni tuni tu cu a dang te ka chim lai i Bible ca kai thimmi ka van rel lai. Exodus a ngan pakul a hme pasarihnak. Bawipa na Pathian min cu ningcang loin hmang hlah u, ningcang loin ka min a hmangmi cu dan ka tat hna lai. Ningcang loin ka min a hmangmi cu dan ka tat hna lai. Cun a pahnihnak a ril ka van duhmi cu Matthai a ngan paruk a hme pakuanak, na min thiang cu upat si ko seh, na min thiang cu upat si ko seh. Cathiang thluachuah a petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le Matthai a ngan paruk hi Bawipa thlacamnak tiah kan tana tiin a taktak ah khin cu khi Bawipa thlacam cawnpiaknak si i Bawipa thlacamnak taktak cu Johan a ngan 17 chung khi si. Le hi hi cu hlan pi ah Bawipa thlacamnak, Bawipa thlacamnak tiah kan auh lengmang caah khan kan zia ah khan a can caah khan taktak ahcun hi hi Bawipa thlacamnak si loin Bawipa thlacam cawnpiaknak tu khi a rak si timi te kha van chim ta ka duh. Le tuni ah hin Pathian min cu ningcang lo hmang hlah, Pathian min cu upat timi kha chim ka van duhmi si i cu ka van chim hlan ah Bible cacang tein Pathian nih Genesis in Biathlam tiang zeitindah a min le a sunparnak cu zeitluk in dah Pathian nih biapi te a chiah timi kha Bible ca hmang in ka van langhter ta lai. Exodus a ngan pakul a hme pasarih ah Bawipa na Pathian min cu ningcang loin hmang hlah u. Leviticus 24 a hme 11 ah Israel mi nu fapa nih cun Pathian min cu a vualpamh i chiat a serh. Cucaah cun dantat dingin Moses sinah an van chuahpi. Number 14 21 ah zei kan hmuh? Bawipa vawlei cung vialte Bawipa sunparnak in a khat dih lai bantukin vawlei cung vialte Pathian sunparnak kan khat dih lai. Deuteronomy a ngan panga mi khat kan hmuh. Exodus a ngan pakul pasarih khan a khat mi si. You shall not misuse the name of the Lord your God. Pathian min kha ding cang luan hmang hlah. Joshua a ngan pasarih a mi pakua ah na min lian ngan cu zeidah na tuah piak lai. Biaceihtu a ngan 33 a hme pasarih ah na bia kha an tlin tikah kan in hmaizah nakhnga na min ahodah a si? Samuel ukkhatnak a ngan 12 a hme 22 ah a min ngan ruangah hin Bawipa nih a mi cu a hlonh hna lai lo. Samuel ukkhat Samuel uk hnihnak a ngan paruk a hme pahnih Jehovah hi cu Reverend Dr. Dr. Rual Uk nih Samuel uk hnihnak a ngan paruk pahnih te ka van lak mi cu Rual Uk nih a lehmi si. Jehovah min in kawhmi Pathian kuang kha a ratpi ding in an sinah a ummi vialte kha an pok. Cucun siangpahrang ukhatnak a ngan panga a hme panga na fapa nih ka min caah inn cu a sak te lai. Chanrelnak ukhatnak a ngan 16 a hme pahra a min thiang cu sunparnak a hmang. A min thiang cu sunparnak a hmang. Chanrelnak ukhnihnak a ngan pasarih a hme 14 ka min in kawhmi ka mi hna nih ka min in kawhmi ka mi hna nih. Nehemiah a ngan pakua a hme pahra hmelchunhnak le khuaruahhar kha na tuah i nihin ni tiangah a si bang hin min pakhat nai ser. Psalm 23 pathumnak khi kan Lai Bible ca nih a van leh ning ti kha a kheng deuh lo le rualuk nih a van leh mi tu khi a khen deuh i a min caah a hmaanmi lam ah a ka hruai. Kan Lai Bible ca zapi nih kan tlaihmi ah khan cun a hmaanmi lam ah a ka hruai ti lawng kha si lai. Sihmanhsehlaw a sawh duh takmi cu cu a hmaanmi lam ah a ka hruai tinak zong cu taktak ngai ahcun amah Pathian min caah a si. Cun phungthluk bia a ngan 18 pahra Bawipa min cu a fekmi innsang a si. Solomon hla ah pakhat pathum na min cu bunghmi chiti a luangmi a si. Isaiah Isaiah 48 pakhatnak hi ka catialmi hme lo le ka hmu kho ti lo le Isaiah 48 hleikhatnak thil ka tuahmi hi keimah ca lawnglawng ah a si ko. Ka mi kha ka min kha chiatter ka duh lo. Cun keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he i hrawm zong ka duh fawn lo a ti. Cun Isaiah ṭhiamṭhiam a ngan Isaiah 43 a hme pasarihnak ah cun annih cu keimah mi keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si. Jeremiah 14 pasarih Maw Bawipa na min ruangah kan bawm ko. Ezekiel 36 22 nak ah hi ka tuahmi hi nangmah ruangah a si lo nan phaknak miphun kip sin i nan thurhnawmhmi ka min thiang ruangah khan a si deuh. Hoshi pahnih panga hi pawl kha cu ka van rel ti lai lo ka rel ah khan cun ka caan a van lak deuh sual lai caah khan le Bible ca Genesis in Biathlam tiang kan rel tikah hin zeidah kan hmuh khawh ti si cun Pathian nih a sunparnak le a min kha zeitluk in dah biapi te ah a chiah ti kha kan hmuh lengmang lai. Israel mi hna zong sal ah an sal ah an kir ṭhan lengmang. Sal i a chuahnak hna bik a ruang cu zei anmah Israel mi hna ruang a si loin Pathian a min caah khan si. Pathian nih a min hi biapi te ah sunglawi tuk ah a chiahmi si. Cucaah cun nangmah le keimah zong nih hin Pathian nih biapi ti a chiahmi a min cu biapi ti ah kan chiah ve i sunglawi tuk ah kan chiah ve i ningcang loin kan hman dingmi hi a biapi taktakmi ka si. Ka van chim te lai i Pathian min ningcang lo a hmangmi zumtu kan tam ning cu i Pathian nih kan hman ning tluk in dan a kan tat rih lomi kan nunnak a kan zuar rihmi hi Pathian khuaruahhar a sinak cu si. A lawng February thla ah tanglei khat pawl nihnih ni ah Bible study kan tuah. Bible study kan tuahnak ah hi nawlbia pahra kha kan zoh. Nawlbia pahra kha pakhatnak, pahnihnak, pathumnak ti khan detail tiang kan van zoh i cu pathumnak tiang Pathian min cu ningcang hmang hlah timi kha pathumnak tiang ṭha tein kan van zoh tikah keimah le keimah ka van i fiangmi cu Pathian sining kha tampi cu ka thei kho lo, ka hmu kho ai thleng. Cuacun khuaisin ka tuahmi cu ya cutluk in a liannganmi Pathian nih hin cutluk i a thiangmi Pathian nih hin hi tluk i a sualmi minung hi zei ruangah dah a min ningcang loin kan hman cuahmah ko bu i zeitluk in dah hi tluk in kan sual cuahmah ko bu lio ah hin zei ruangah dah tu tiang kan nunnak a kan zuah timi hi khuaisin kai tuahmi cu si. Tu tiang hin nangmah le mah zong i tuak hmanh zei ruangah dah na nun rih? Zei ruangah dah keimah te ka nun rih? Khuaisin kan i tuah bal maw? Kan nun rihmi hi kan khuaruah a har lo si si ahcun Pathian ahodah si ti kha fiang tein kan theih rih lo caah a si. Pathian ahodah a si, zeitluk in dah a thian, zeitluk in dah a lianngan ti hi thei taktak u sih law atu na nun rihmi hi na khuaruah har ko lai. Vawlei cung i khuaruahhar na timi vialte nakin atu na nun rihmi hi na khuaruahhar ko lai cu. Na belte na khuaruahhar lo i ti na duh paoh in na um rihmi cu i Pathian min nangmah miaknak ca ding i nangmah sunparnak ca ding i nangmah hlawknak ca ding i na hei hman rih ko bu i na nunnak an zuah rihmi kha na khuaruahhar lo si si ahcun Pathian aho si ti na thei lo. La cu cun cu Bible study kan tuah hnu cun kai fiangmi cu aw Pathian nih biapi bik ah a chiahmi cu a min si. Pathian nih biapi bik ah a chiahmi cu a sunparnak si. Cucaah cun minung mithmai zoh in biachim ding hi cu a si kho lo ti kha kai fiang. Cuacun ka cu thawngṭha chim ka tin caan poah ahcun ka chim bantuk kan si ko. Ho mithmai hmai kan zoh hna lo. Pathian bia si si khan cu Pathian bia ning te ka chim lai i a thinhang mi nan um si si le zeiti awk ṭha. Kha kha cu Pathian Pathian a vai ceih te ku. Pumpak sining zong ahoman ahoman zong ahoman zong pumpak sining zong kan theih hna lo ca khin pumpak te chim hnawhnak in intentional timh bu tein chimmi pakhat man a um lo. Pathian bia ning te kan chim lai caah khan a donghnak bik i a donghnak ahcun zei si Jesuh Khrih hmaika ah kan dir cio ti lai Jesuh Khrih nih bia a kan ceih ti lai kha bia a kan ceih tikah ahohmanh nih a kan dir hnawh kam ti lai lo pastor te zong nih a kan dir hnawh kan te a kan dir kam piak ti lai lo nulepa zong nih a kan dir hnawh ti lai lo zumtu nulepa u le nau zong nih ahohmanh nih na kan dir hnawh kho ti lai mah cio tein a dirmi kan si tikah hin kan dir ti lai caah hin Pathian lungton kha kan rian ngan bik si. Minung lungton timi cu tuni na ton khawh lai nai tein thaizing ah na tong lo kho men. Tuni na ton na tong kho lo hmanh ah thaizing ah na ton khawh men ai thleng lengmang mi si. Cucaah cun minung lungton cu tha ba tuk. Le cu Pathian cu nawlbia pahra study kan van tuahnak hmangin kai fiang mi cu aw Pathian bia kan chim vek vek si si ahcun amah Pathian duh ning tein minung mithmai zoh lo tein chim hi pei a ṭha bik si ti kha kai fiang. Le atu hi ka chim dingmi zong hi February thla in chim ding in kai timh ciami si. Suimilam pakhat chung te thlacamnak ahcun a cawm ten ka cawm pah lengmang i tuni zong ah hin chim dingmi hi ka caan zong nih a ka deih lo kho men ah tiin a ka deih khawh tuk te kha chim khawh chim ding in ka van i zuam te lai. I tunai kan relmi Mathai a ngan paruk a hme pakuanak ah khan van lut hna usih law. Vancung ah khin vanmi hna nih sunparnak in Pathian cu sunparnak an pek pengmi si i Pathian min cu an thangṭhat pengmi si. Pathian min Pathian nih zeiruang dah a min cu biapi tuk ah a chiah? Zeiruang dah a min cu biapi tuk ah a chiah ti si cun a min cu zungzal in a hmun dingmi si. A kan ser hlan in Pathian nih minung he a kan ser hlan in vanmi hna nih Pathian min cu thangṭhat si ko seh ti cu an thang an rak thangṭhat cangmi si i atu zong ah hin nangmah le keimah zong nih kan thangṭhat lo zong ah hin Pathian min cu thangṭhat a si peng. Vancung khua kan kai te lai i kan kai tik zong ah khin Pathian min cu thangṭhat a si peng lai. Pathian min cu zei si a zungzal in thangṭhat a si peng lai. Cuacun Pathian nih vawlei cungah hin zeizong vialte thil vialte nakin biapi dawh a chiah pengmi cu a min hi si. Cathiang chungah kan hmuhmi cu minung pakhat nih hin vawlei pumpi hi co dih hmanhsehlaw a thlarau a sungh cun pakpalawng si ti vawlei pumpi le thlarau pakhat kha a tahchunh tikah thlarau pakhat te kha sunglawi dawh a chiah. Natein thlarau a tingting nakin Pathian nih biapi dawh a chiahmi hi a min si. Na thlarau ka thlarau nakin Pathian nih biapi dawh a chiahmi hi a min dawh si cu aw. Cucun dawh nawlbia pahra kan zoh zong ah hin pakhatnak in palinak hi minung le Pathian karlak ah tuah dingmi si. Cu minung le Pathian karlak ah tuah dingmi ah biapi dih a chiahmi cu ka min kha ningcang lawn hmang hlah u ti a tinak cu si cu. Hi Bawipa thlacam cawnpiaknak zong hin zeidah si a hramthawk ah zeidah tuah vancung khua mi kan pa na min thiang cu upat si ko seh. Nunnak i kan herhmi thlarau i hrinṭhannak ah thlarau i hrinṭhan kan herh nak nak hmanh in tukforhnak i kan luhnak kan tukforhnak chung i kan pil lonak hmanh in zeidah biapi deuh a chia a min thiang kha upat ko si ti kha Jesuh Khrist kan a langhter cu. Bawipa thlacamnak zong hi a tawite si, cawnpiaknak zong a tawite si. Cu a tawite chungmi ah cun biapi te a hmasa bik ah chiami cu na min thiang cu upat um ko seh. Minung kan thlarau nak min dawh Pathian min hi biapi deuh ah Pathian nih a chiahmi si cu. Cucu zumtu tam u kan i fian lo caah hin Pathian min duh ning paoh in a hmangmi kan tam tuk. Pathian min ningcang lo kan hman ning a hei tam ning le cu i ningcang lo i kan hman zia zong kan hei theih lo ning le sual chir ding mi hman na sual van i phuang tuah van ti i sual phuan ding hman kan hei theih tawn lo. Zei sual hme kai phuan hna tu ni ahcun zei ṭhalo na ka tuah ṭung lo, kuak zong ka zuk ṭung lo, zu zong ka din ṭung lo kan ti i sual phuan ding hman kan neih lo mi khi Pathian hmaika ah mi zei kan si ti kan i theih lo caah a si i Pathian hi ahodah a si ti kha fiang taktak in kan theih lo caah khin si. Cuahcun tuni thawk hin Pathian nih biapi te ah a chiahmi cu a min si caah hin cu a min thangṭhatnak ca dingah le a min upatnak peknak ca dingah le a min sunparnak peknak ca dingah hin kan thinlung kan i timh peng hau. Hi Sunday kan rat i Pathian biak caan lawng ah si loin rian kan ṭuannak hmunhma zongah 7 day a week 24 hour in kan thinlung in Pathian min cu upatnak sunparnak kan pek peng hau, kan i timh peng hau. Pathian min ka min kha ningcang lo hmang hlah u, nan hman ahcun dan kan tat hna lai ti kha si kha. Atu ah hin dan a kan tat rih lomi hi Pathian a ṭhat tuk caah a si. Atu cu ka chim cang le nan theih cang le kha bu i Pathian min ningcang lo in nan hman si si ahcun nan i ruah lo ning in dantatnak ra te lai. Ka sual ṭung lo, hawinak in ka ṭhat deuh ko ṭung, hawinak in ka fel deuh ko ṭung tiah na ti khawh men. Natin dantatnak a phak tikah khan kha dantatnak kha Pathian min ningcang lo na hman ruangah khan a si te lai. Cu ahcun cu Pathian min cu nunnak nak hmanh in a biapi deuhmi a si. Nitin tein kan herhmi rawl kan pe tuah tiah Jesuh Khrih nih a cawnpiak hlan ah zeidah a ra hmasa? Na min thiang cu upat um ko seh ti kha a ra hmasa. Cun a tanglei i na pennak cu na pennak cu rung tlung ko seh i a tanglei a kalmi vialte kha a dongh caan a pha te lai. Na pennak cu tlung cang ko seh timi cu Jesuh Khrih a voi hnihnak a van ṭum hnu i Salomo zalo ah cunglei i thiar hrawng rapture a si dih hnu ahcun van kan phak dih hnu ahcun na pennak cu tlung ko seh ti cu chim zong hau ti lai lo cu. Hi pawl vialte hi cu nikhat khat ah a dih te lai. A hmun dingmi cu a min lawnglawng hi a si. Na pen vancung ah na duhnak a tlin bantukin Van vawlei cung zongah na duhnak tling ko seh, nikhat khat ah a dih te lai. Nifate in kan herhmi rawl cu nihin zong ah hin kan pe ko sawh. Kan hal lo caan a phai te lai. Vancung ah cun rawl hal, rawl ṭam te hal um ti lai lo. Mi nih kan cung i ṭhat lonak an tuahmi kha kan ngaihthiamnak bangin kan ṭhat lonak kha kan ngaithiam ve, kan ngaithiam ve ko. Vancung khua ah cun sualnak um ti lai lo caah sual ngaihthiam hal a hau ti lai lo. A harmi hneksaknak chungin kan phakter sawh hlah. Mi ṭhalo pa sin khan him tein kan kham ko sawh. Vancung ah cun Satan um ti lai lo caah hin tukforhnak um ti lai lo i hi vialte hi hal lo caan a pha ti lai. Hi vialte hi dongh caan a pha ti lai. Sihmanhsehlaw kha vialte a dongh dih ah khan a van a tang rih dingmi a hmun dingmi cu a min si. Cu ahcun vancung ah cun zeidah kan tuah cio kan tuah cio ti lai? Na min cu upat um ko seh, na min thiang cu upat um ko seh ti kha kan chim lengmang dingmi kha si. Isaiah paruk chungah cun zeidah kan hmuh? Holy, holy, holy. A thiang, a thiang, a thiang tiah Pathian cu vancung mi hna seraphim mi hna nih an thangṭhatmi si i Hallelujah ti zong hi Hale timi cu praise thangṭhat ti si, Luia timi cu God ti si, praise God. Pathian mi cu thangṭhat si ko seh ti khi si ko. Cucu vancung ah hallelujah, hallelujah, hallelujah tiah kan chim lengmang te lai. Pathian min cu thangṭhat si ko seh, Pathian min cu thangṭhat si ko seh ti kha kan chim lengmang te ding mi si ruangah cu a min cu a hmun dingmi si caah hin a hmun dingmi a min si caah cu ka min cu ningcang lo in rak hmang hlah u tiah Pathian nih nawlbia pahra zongah a telhnak kha rak si. Cuahcun biakam biakam hlun kan rel zongah biakam thar rel zongah zeidah kan hmuh lengmang nan nanmah cu keimah ka min caah Salomo tlenhmi nan si ka sunparnak ca dingah tlenhmi nan si aw nanmah ca si lo e keimah ca hin keimah ca hin keimah ca hin tiah daw Bible caah atu le tu kan hmuh lengmang cu khakha kan i fian hau. Mi tam u hi kan i fian tawn lo caah hin Pathian ming min ningcang loin kan hmannak hi a tam tuk kha. Cun Pathian min le Khrihfabu agenda Cutluk in Pathian nih a min cu sunglawi in a chiahmi si caah hin Khrihfabu ah general meeting kan rat zongah siseh, church council meeting kan rat zongah, EC meeting si zongah, zei bantuk meeting a si zongah hin khua le pengtlang in innchungkhar in a zei bantuk zong siseh, politic tuah in zeitik hmanh ah Khrihfabu agenda van i ken lo ding. Khrihfabu umnak cu Jesuh Khrih sunparnak ca ding a si. Kanmah kan khua, kanmah kan pengtlang, kanmah kan chungkhar, kanmah pumpak sunparnak ca ding a si lo. Jesuh Khrih sunparnak ca ding ah a thisen in a dirhmi si caah hin zei bantuk agenda kan i ken zongah hihi Pathian sunparnak ca ding a si maw ti kha ruat bu tein thlacamnak he agenda kha ka van i ken ding ka si. Zeiruang ah dah peng le tlang hoih in a khua hoih in politic na kan tuah i zalo meeting hna agenda kan van i ken lengmang. Pathian min ningcang lo kan hman ca do si cu. Pathian ho dah si ti kan thei lo ca do si cu. Hi bang hna hi ningzak bak si cu. Laimi Khrihfabu chungah hi bantuk a tam tuk. Kannih Khrihfabu hna cu tlawmpal te ai ning deuh rihmi cu khua a tam deuhmi zong kha Khrihfa upa tam deuh an ṭuan hlei lo. A tlawm deuhmi kha a tlawm deuh an ṭuan ve hlei lo. Midang Khrihfabu ahcun khua kha minung thongkhat chungah minung 500 hna khua khat an si sia khan cu a fiang komi cu Khrihfa upa 24 chungah 20 cu kha khua a tam cemmi Khrihfa upa hna kan si. Kha bantuk Khrihfabu ah khan cun zeitik hmanh ah Pathian nih sunparnak co lai lo. Zei ruangah Jesuh Khrih kha pakhatnak ah chia loin khua le pengtlang hoih in kar an hlan fom cu aw. Kan Khrihfabu kar kan hlannak zong hi khua le pengtlang a hoihmi Khrihfabu si maw? Jesuh Khrih dah biapi ti a chia in kar hlangmi kan si timi kha kan i zoh cio hau. Khua le pengtlang duhtlinnak ca dingah Khrihfabu hi dirhmi a si lo ti hi zumtu nulepa pumpak pakhat cio nih fek tein ṭha tein thei hna usih law cu kan theihmi cu a tak zong in i nunpi hna usih timi kha tuchun caan ah hin van in sawm hna ka duhmi ka si. Cun Pathian min in pumh. Midang Khrihfabu cu ka thei lo. Kannih Khrihfabu hi a khua in a peng in a tlang in ai pumi nan um. Kha pum kha ṭha tuk. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah nan i pumh timi kha khuachin van hal tuah nanmah le nanmah. Mi tam u nan i pumh tham nan i pumhnak tham cu Pathian thangṭhatnak ca ding ah si loin nan i pumhnak tham cu zei si? Kan khuami kan i fumtom khawh deuhnak ca dingah kan pengmi kan tlangmi kan i fumtom khawhnak ca ding ti pan nan i pum ko cu khakha Pathian mi ning cawlong hman si cu nan thei ko lo maw? Nan i pumhnak taktak nih Pathian thangṭhatnak kha pakhatnak a chia chia khan i pum u a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a tam u nan i pumh ning cu Pathian thangṭhatnak kha pakhatnak ah nan chia lo. Khuami nan i fumton khawhnak ca dingah peng le tlangmi nan i fumton khawhnak ca dingah Pathian min kha daw nan hman ko cu. Khakha nan hman chung paoh kha cu thei peng u Pathian min ningcang lo nan hman si. Kha kan khua le pengtlang pum kha ka doh lo. Ai pum khomi cu pum u sihmanhsehlaw nan i pum hnawh chan te kha Pathian biak siseh. Mi tam u cu Pathian biak si lo. Kan khuami kan kan i funtom khawhnak ca dingah kan lung ai rual deuhnak ca dingah kan tlangmi kan lung kan i rualnak ca dingah tiin Pathian min kha nan hman i nan nan i funtom menmen sawsawh khi rak si. Cucaah cun Pathian min in kan i pum kan ti lo zongah hin Pathian min ningcang loin hman a rak fawi ti cu. Pathian min kha dawh khuami tlamtlinnak ca dingah peng le tlang tlamtlinnak ca dingah kan hman ko cu. Pathian min sunparnak peknak ai tim lo ma kha kha. Kha bantukin nan pum si si ah khan cun i pum lo lo khan um u. Nan i pumhnak nih khan Pathian sunparnak zong a pe lo i Pathian zong nih sunparnak a co lai lo i nanmah ca zongah zei si dantatnak a tlung kho. Cun Khrihfabu timi cu Jesuh Khrih nih a thisen a dirhmi si i Jesuh Khrih caah dirhmi si i cu Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu ah i pum duh loin active duh loin khua le pengtlang pumhnak i active active ngaingai mi member kan ummi hna hi tuni hin kham tuk a ummi zong kha kan theih hna. Kham tuk ummi si khan cun rak ma colh u. Na khua caah khan Jesuh Khrih nih a thisen pe lo. Na peng le na tlang caah khan Jesuh Khrih nih a thisen pe lo. A thisen a pekmi cu hi Khrihfabu hi si. Hi Khrihfabu ka ti tikah hin CBC Khrihfabu ka ti duhmi si lo. Local church cio Khrihfabu kha ka chim duhmi si. Khrihfabu ca lawnglawng ah hin Jesuh Khrih nih a thisen a thlet, khua le peng cang tlang khan a thlet a thletmi si lo. Cu Jesuh Khrih nih a thisen a thletmi Khrihfabu chung man i i pum duh lo, thang zumtu hawi dang hna he thangṭhat duh ṭung lo i khua le pengtlang pumhnak hna i he tiah hruaitu hna va si, praise and worship hruaitu hna va si, guitar tumtu hna va si, tlangtlatu hna va si khi cu ningzak si ningzak. Pathian ho si theih lo si cu. Kha bantuk an um sual si si ah khan cun pumpak khan a um ti cu ka thei hna lo. Nan khuami, kan khuami, kan tlangmi, kan pengmi hna an um sual si khan cun kha bantuk kha hi Jesuh Khrih nih a thisen in a dirmi Khrihfabu ah hin amah thangṭhat ve dingin rak sawm hna u. An tuahmi kha an ca zongah a ṭha lo. Pathian nih fak tuk in dantat hna lai. Pathian mi ningcang lo an hman si kha. Zei ruangah? Pathian nak hmanh in pei a khua le a pengtlang kha biapi deuh ah chiah cu. Pathian nak i biapi deuh ah kan chiah pengmi, Pathian nakin pakhatnak ah kan chiah deuh pengmi cu kan thinlung chungah kan chiah pengmi cu kan siasal si. Siasal biak siasal siasal i tlaih buin Pathian biak ngah lo. Biakam hlun zongah khan va zoh lengmang law Israel mi hna siasal an tlu ṭhan lengmang. Siasal i an tluk tikah khin Pathian nih zei a ti hna? Nan siasal kha ma u, nan siasal kha kaltak u, nan siasal kha deng dih u law cu ahcun ka sinah rak kir ṭhan u ti khan Pathian nih a ti lengmang hna cu. Nan siasal he ka sinah rak kir u tiah zeitik hmanh ah Pathian nih a sawm bal hna lo. Kha nan siasal kha kaltak u, hrawk dih u law ka sinah rak kir ṭhan u ti si cu. Siasal he Pathian biak khawh ṭi si lo. Biakam Thar zong kan hmuh mi zeihmanh nih hin no one can serve two master. Mi zeihmanh nih bawi pahnih rian a ṭuan kho lo ti kha si ko. Cucun mi tam u cu siasal he Pathian kan biak ṭi lengmang ca hin kan nunnak ah Pathian ai lawm khawh tawn lonak si cu. Cucun zumtu tam u hi Pathian nakin cucun Pathian Jesuh Khrih nih a dir a thisen in a dirhmi Khrihfabu nakin kan peng le kan kan tlang hi kan tlaihchan deuh, kan duh deuh. Cu ahcun kan active deuh, kan cawlcang deuh. Kha kha kan peng le kan tlang zong hi kan siasal a si kho ti zong kha kanmah zong nih kan theih bak ve hau. Cun pumh lio ah tuan chim cang bantuk hin hika pumh kan rat pumh i kan rat mi hi amah Pathian biak dingah kan ra, amah Pathian thangṭhat dingah kan ra. Pumh lio hna i a hleice in mino pawl zong si ah pumh lio hna i phone nan tongh khi cu phone nan tongh khi cu hiti van ti si ko cun you don't know who you are. Nangmah nangmah ho sin ai thei lo. Hika nan ratmi hi Pathian biak dingah nan ra. Na phone na tong si sia khan cun a fiang komi cu you are worshiping yourself. You don't worship God. And then a fiang komi cu hi church chung man ah hin if you are worshiping yourself, that mean Monday to Saturday you will be worshiping yourself 167 hour, 168 hour. Bawlung chuih pum lio bang han atu zong han I know atu han zalo zalo um. Europe khap a um. Pum lio na te bawlung chuih nan zo si sia khan chun. That's not acceptable. Kha kha chu cohlan awk a ṭha lo. Pathian nih dantat hna lo. Cu mino pawl zong kha ka ralring u. Nan i ralring hau. Pum lio ah phone phone nan dek tuk. Hi mah ka hin nanmah duhtlinnak ah rami sula Pathian biak ding ah nan rami si caah hin you must know why you are here. You must know the object. Mah kha nan theih lo si si ah khan cun nan ca zong ah a ṭha lo. Cuahcun phone tong lo i nulepa lila zong hika hmun kan rat tikah phone tong lo i kan um khawh ding si kan cun phone ka chiah ta ding si ko. Inn zong a chiah ta ko si so le motor chung chiah ta ko si. Pumh lio te pawl bang hna phone hi te paket a bi i bi i bawlung si te pawl hna kan zoh hi cu Pathian zei kan rel lo khi si. Pathian man zei kan rel lo si si ah khan cun nulepa zong zei kan rel ti hna lo, kan hawinu kan hawipa zong zei kan rel ti hna lo, kan hawile zong zei kan rel ti hna lo, zei bantuk minung hmanh kha zei ah kan rel ti hna lai lo. Pathian zei kan rel ti lo khi cu kan caah tluk hram, rawh hram ai thok bak khi si cang. Cun bupi thlacam lio ah hin zapi thlacam lio ah hin khi ka khin ka dir tawn le zeirong ah dah zapi thlacam lio ah kan chuah lengmang. Micheu cu ti Pathian thangṭhat ah biakinn ah kan rat tikah hin Zapi thlacam lio ah restroom kal ding in timhlamhnak nan nei. Nan i tim cia. Kha a tim ciami vialte kha a pet ten kan chimh hna. Pathian zei nan rel lo si. Hi kam hmun ah nan rat i zapi thlacam lio ah restroom kal kal lo awk ṭha lo i nan kal si cia khin cun a poinak um tuk lo na tein mi cheu cu inn te hrimhrim in zalo ah zapi thlacam lio ah restroom ka kal te lai tiah timhcia nan timhcia nan ra. Zeiruangah ti si cun zapi thlacam lo zei si mitchinh lio si mitchinh lio si caah khan ho nih an kan hmu lo tiin nan chuak le mit au lio ahcun mi hmai kha nan del lo caah chuah nan ngamh lo mah kha zei si Pathian nakin minung mithmai nan zoh deuh caah si cucu Pathian zei rel lo si. Cucaah cun hika hmun ah ra law zapi thlacam lio hna ah resum kal na duh tikah khan cun kal ko a poinak um lo. Na inn in timh ciammam tein rak ra ti hlah. Khakha Pathian zei rel lo si. Zeiruangah Pathian na kan pe minung mithmai na zoh deuh cu? Pathian na kan pe minung mithmai na zah deuh cu? Zapi ca thlacam hi aw, zapi ca thlacam lio hi restroom kal caan si lo cu. Pathian chawnh caan si cu. Zeiruang dah Pathian chawnh caan ah restroom kan kal lengmang? Mino tel in, nu le pa tel in. Ngakchia pawl kha ngakchia pawl ka ṭhumi pawl khi zapi thlacam lo cun leng chuak hlah u, leng chuak hlah u, ka duh lo tiah ngakchia pawl ka bawh hna ka ti le nu le pa nih zei si action in nan langhter le nu le pa nih nan tuah cang ahcun fale nih an in zulh hna hau cang cu aw a ngah ti lo cu a caan ah khin cun zawng para thleh hna kan lo cu a dil na na a sat na na khan kan rak um lengmang. Cun zapi thlacam lio hna hi Pathian kan upat taktak, Pathian kan ṭihzah taktak si si ahcun kan thinlung tein Pathian sinah thla kan cammi Pathian kan chawnh caan te khi si cu. Kha lio hna i restroom kal hna kan i timhmi khi cu a si bak si ti lomi khi si cang. Emergency si ah khan cun a poinak um hrimhrim lo mu. Emergency cun a poinak um lo. Cun khate zong kha hrial khawh i zuam hna usih. Hi ka hin Pathian min upatnak peknak ca ding ah a rami kan si. Pathian sunparnak peknak ding a rami kan si caah hin zei ruangah dah kan rat mi kan rat hnawhchan te kha thei lengmang hna usih law kan philh tawn rua. Cun atu zong hi thawngṭha chim ka van dih lai le ka dih in zei si thluachuah thangṭhatnak hla kan sa le vung te nan chuak lai. Zero nan chuak ka thei lo. Rian emergency ruangah nan chuah si sia khan cun Pathian zong nih an theihthiam ko men hna lai. Na belte an tuan i ka chuah lo i tlai tuk ka chuah ahcun motor a jem lai timi lungput he tuan tuk in na chuah si sia khan cun hi kai na ratmi zing chun hlei nih na ṭhutmi vialte kha santlaihnak um lo. Zeiruangah Pathian nakin pei motor jem lo na duh deuh cu. Ka nulepa hna mino hna zong challenge kan tuah hna. Rian hna suimilam pathum mi a ṭuan ding na si i tuan ti a chuah ding na si khan cun a poi hrimhrim lo. Pathian zong nih an theihthiam ko lai pawcawmnak ca ding ah a si. A motor jem tuktak ṭih ruang i tuan te chuah ai timi hna kha cu sorry. Kha bantuk kha cu a tuan le tla lawng si Pathian nih dan an tat colh hna lai. Zurong cu hlan cu hlan nan thei lo kho men. Atu cun ka chim la nan theih cang. Nan theih cang mi nan tuah lo si si ah khan cun Pathian zei rel lo si. Pathian min upat lo si. Taktak ngai ahcun zarkhat ah za le suimilam 168 um le cu 168 168 chungah Pathian kan thangṭhat kan timi te cu suimilam 2 le minute 15 te si ko cu. Cu suimilam 2 le minute 15 te hmanh hika hin a dih tiang hmanh kan ṭhut khawh lo ahcun Pathian kan biak kan timi cu santlaihnak nei lo. Santlaihnak nei lo. A fiang komi cu nikhat in ruk ni tiang na duh paoh na ung lai. Pathian biak ding timi zong hi zei si na thinlung in si loin siarem loin na ra bia sawsawh khi si. Pahnih te ka van chim lai le ka dihter lai. Cun Pathian min in biakamnak kan tuahmi vialte hi a um si si ahcun Pathian min in biakamnak kan tuahmi vialte kan fehter lai. Cucaah cun hika hmun ah hin nu le pa vialte a tam u cu kan i ṭhit kan um lio ah khan aho min dah aho min in dah kan i ṭhit um? Pathian min in kan i ṭhit um si lo maw? Pastor te nih Reverend a simi hna nih Pathian min in ṭhitumnak puai a kan tuahpiak. Pathian min in ai ummi kan si. Bible ca nih a onh lo ning in nu le va ai ṭhenmi cu Pathian min ningcang lo hmangmi kan si ti kha rak thei peng u. Bible ca ning tein ṭhennak timi cu a lam pahnih lawngah kan onh. Kha a lam pahnih lo in a dang ruang i nu le va kan i ṭhen si si ahcun Pathian min ningcang lo in kan hman si. Nai um ah khan Pathian min te nai um kha kum nga ca nai um lo, kum hra ca nai um lo, kum 20 ca nai um lo. Zeiti thih hlan lo ca dingah Pathian min in biakamnak a tuahmi kan si. Cucun Pathian min lo in ai ṭhenmi vialte nan i ṭhen cang si cia kha cun zeiti awk ṭha. Atu ah nu le va ai daw cuahmah mi mino mino hna zong nan ṭhit dingmi nupi nan vat dingmi pasal zong kha ṭha tein zoh hna u, emotion si zoh hlah u. Socrates ma si Plato tak nih a timi cu by all means get married. If you have a good one, you'll be happy. But if you have a bad one, you will be a philosopher ti. Nupi ṭhalo, pasal ṭhalo na neih sual si sia khan cuan zei si philosopher na si lai ti si. Zei ruangah na nupi ṭhalo ruangah na pasal ṭhalo ruangah khan na lungre thei peng lai ti ka si cu ruah lo khan ruahter peng lai ti ka si. Cu cun mino hna zong divorce timi hi Bible ca nih a kan onmi si lo caah hi na ṭhit dingmi, na vat dingmi nu pa kha ṭha tein zoh ta. Is she a godly man? Is she a godly woman? Mah kha ṭha tein zoh ta u. Kan Khrihfabu zong Pathian dawtnak thawngin i ṭhitumnak ah hin serious tein kan kal chin lengmang caah hmailei zong ah hin pastor te nih lehthah lo dingmi mino zong kan chuak kan chuak te kho men. Kanmah Khrihfabu cu si lo kan kan nau kan nau pakhat vunrang he ai ṭhi um ding si. Cu vunrang cu Khrihfa si le an i ṭhitumnak ca ding ah hin marriage counseling voi 12 kal hau. Kan nih hna cu voi khat lawng kan ti lo he ma hmanh ah hin kan lu kan kan i kheuh cuahmah cang hi aw kan celh lo he. Annih cu Mirang cu marriage counseling caah hin an i ṭhitum khawhnak ca dingah pastor pa nih ṭhitumnak a tuah khawh piaknak ca dingah hin voi 12 marriage counseling tuah hau ti si requirement si. Kan nih hi voi khat ma kan ti voi hnih dah kan ti cu man hin kan celh ti lo. Kan lu kan i kheuh len cang kan tak kan i kheuh len cang. Cucun Pathian min in ai ummi vialte hna, cucun Pathian min in biakamnak kan rak tuahmi vialte hna, kan tuah ṭung lo si si ahcun Pathian min ningcang loin kan hman si ti kha thei peng hna usih. Zaban ah bia Malaysia kan um lio ah Bawipa US ram na ka phakter ahcun mah mah hi ka tuah lai tiah Pathian sin bia kan i kam kan pha le kan tuah maw kan tuah lo ahcun Pathian min ningcang lo hman seh. Atu zongah ka fanu na damter ahcun ka fapa na damter ahcun hi hi rian na ka pek ahcun hi hi hlawh na ka tinter ahcun hi hi ka tuah lai hi ka tuah lai hi ka tuah lai hi ka pek lai tiah kan chimmi vialte hna Pathian min chiatserh in kan chimmi vialte hna a duh a taktak i a van tlin tak i kan tuah ṭung lo ahcun kan kan duhtlinnak ca dingah Pathian min kha ningcang lo in kan hman rak si. Cucaah cun Pathian min kan kan hman cangcang vevek si si ahcun kan chim ning tein kan tuah ve hau. Kan tuah ṭung lo ahcun kan tuah khawh ding lo ṭung si si ahcun Pathian min chim lo kha ṭha deuh. Zeiruangah Pathian ka cuan ka chim bantukin Pathian nih a min cu biapi tuk ah a chiahmi si i zungzal a hmun dingmi si caah hin cu pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thisen hmang in tlanhmi zumtu nulepa u le nau vialte hna a kan tlanhtu pa pa Pathian nih biapi te ah a chiahmi a min cu kannih zong nih biapi te ah kan chiah lengmang ve a hau. Atu zong ah hin Kawlram ah ral kan tu cuahmah. Ral kan tuknak zong ah ral kan tei kan ral kan teinak in Pathian min nakin ral tei kha biapi do ah kan chiah si si ahcun Pathian hna kan tla lo kho men. Isaiah 40 nak khi va rel te u law. Isaiah 40 nak kha va rel te u law. Pathian nih miphun hna cu zeitindah a hmuh ti kha na hmuh te ko lai. Isaiah Isaiah 40 nak a hme hlei nga nak kha va rel te u. Pathian nih zeitindah mi zeitindah miphun hna hi a hmuh hna ti kha Ka cun ka rel duh lai lo. Nanmah tein va rel te u law. Cun miphun pakhat dirhmun zong in Pathian min kha biapi tiah kan chiah Pathian min kha upatnak kan pek hau. Ral teinak nakin Pathian min kha biapi deuh ah sunglawi deuh ah kan chiah deuh hau. Cun a donghnak bik ah pakhat te ka van chim lai. Pathian thangṭhatnak hmun kan rat tikah hin kan pumpi lawng a phak i kan thinlung a um lo ahcun kha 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 Pathian min zei rel lo si i Pathian min ningcang lo kan hman si. Zeiruangah Pathian nih a kawl pengmi cu kan thinlung si cu. Cuacun phungthluk bia 22 pathum chungah khin My son, give me your heart. Ka fapa, na thinlung kha rak ka pe. Pathian nih a kan hal pengmi hi kan, kan thinlung hi si cu. Atu hika kan ṭhu hna le minung pa zeizah kan thinlung hi a vaivuan, a vak. Kan thinlung hi ka a um ve ṭung lo i kan pumpi lawng a ṭhut tikah hin Pathian min ningcang lo in kan hman si. Cuacun Matthai a ngan hlei nga a hme panga pakua zeidah kan hmuh. These people honor me with their lip. An ka lawng in pei upatnak an ka pek ko cu. But their heart are far from me. An thinlung cu ka sin hin cun ai hlat tuk e ti ka si. They worship in vain. Pakpalawng in pei an ka biak ko cu ti si cu. Thinlung ai tel lomi biaknak cu a tlamtlingmi biaknak a si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Johan pali chungah a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak lai ti kha si. Cun kan thinlung dihlak in Pathian kan biak lo ahcun kan pumpi lawng hika hmun a rat tikah hin hika hmun hin Pathian biak ka ra ti nangmah cu na ti khawh men na thinlung hi atu ah hin rian hna a kal hmun dang ka dang hna a kal na phone hna a um i thil dang hna a um si sia khan cun na pumpi lawng ṭhut si sia khan cun Pathian biakinn i Pathian biak i na rat cuahmah lio zongah hin Pathian min ningcang loin ka hman si ti kha rak thei peng. Cuacun Pathian hi bantukin Pathian biaknak hmunhma kan rat lai poah ahcun thinlung tim timh ciammam tek a hau peng. Zingka tin i tim lam u. A si ko cun zan naruk ni zan i tim lam cia u. Kan ni ka Pathian kan kan thangṭhatnak hna hi 12 ah kan thangṭhat. Zirong dah 12 na kan thangṭhat tikah hin zirong dah kan tlai lengmang. Fano neimi hna kan si ahcun phun dang. Fano a nei lomi fale upa cangmi hna 12 i pum kan tho tik i 12 i pahra hna kan phak cuahmah mi khi kan rak i tim lam lo. Pumh serem lo sawsawh in kan ra le kan i pummi khi si cu. Cuahcun kan nitin te kan nun ning hrimhrim hin Laimi tam u cu Pathian hi kan duh taktak lo, Pathian hi kan kawl taktak lo, Pathian hi kan upat taktak lo eh. Hi lio bu i Pathian nih nunnak a kan zuah rihmi, nunnak a kan pek rihmi, aw kan hal lomi tiang in thluachuah a kan pek rihmi man hi zeitluk hme Pathian a ṭhat hi. Cutluk Pathian a neimi kan si ko bu ah hin Zerong hi Pathian hi kan fuh lo aw. Zerong hi Pathian hi kan kawl lo. Nikhat hnu nikhat in Pathian kan hlat chin chuahmah na tein Pathian in dan a kan tat ti lomi hi ruah lengmang tikah hin khuaruahhar taktak hi a rak si. Cutluk in a ṭhami Pathian a biami kan si ko na tein kan hal lo liang tiang in thluachuah a kan pek ko na tein Pathian hi kan thinlung taktak in a kawlmi kan rak tlawm tuk ah. Cuacun nu le pa hna, u le nau hna, tuchun thawk hin Pathian nih minung thlarau nakin biapi deuh ah a chiahmi cu a min si. A min cu zungzal in a hmun dingmi si. Atu zongah a min cu na min thiang cu thangṭhat si ko seh, na min thiang cu upat si ko seh tiah vanmi hna nih a tingting nih an thangṭhat cuahmah. Kanmah zong nih kan kai lai lai kan thangṭhat te lai. Atu nang le kei hna cu hika hmun ah hin kan ra le zarkhat ah suimilam 2 le minute 15 te kan thangṭhatmi man hi kan thinlung ai tel lo si si ahcun kanmah le kanmah Pathian bia hmangin thlalang i bih cang hna usih. Kan thlarau nun zong hi van i zoh cang hna usih law Pathian kawlhram tak nih thok hna usih law Pathian min cu upat pe hna usih. Pathian min cu sunparnak pe hna usih law Pathian amah min sunparnak ca dingah thangṭhatnak ca dingah a tang rihmi kan nunnak caan dihlak hna zong hi hmang hna usih timi kha tuchun caan ah nu le pa u le nau dihlak sin zongah ka chim khawhmi si. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.